Bornirja long handloom and textile asahem kimiki kim Japan long egisom. Dok Mokalong Special Maternal and Child Health Camp Kibipon. Chief Minister Relief Fund Pen Kiso Pen Scholarship Atuma Phan Check Keron. Amar Jivan Adawai Kinangji Atumaphan isi Abirta Kemi. Bangso Adawai non ke Karbiang Long Pen West Karbiang Long along setami Long Pon Ikji. Lapenan parta nang lina hok damde hem toblun pen nang li hem an nang ke pathon kok mati home delivery our size setami do ikji. Lapen isi alam ning chibi ikha nang li surihinira pharu plia tangka chepadam pen cheklojon plia pharman Amar Jivan Adawai Long Ikji. Lasi humri ignon Amar Jivan. Pangkem Bortoman la Mojiona Dua Chandon Pen Jelari Kengi Sukat Iri Kengi Sukatimi Harja Haibang Sap Nipon Bom Pasati Pigeon Market Kolasia Tonon Chen Tulu Clardak Pen Kachini Japan Troxy Highway Hini Drop Ho Highway Troxy Nerkapalong Humri Ignon Kardom Adap Abirta Anton Panarjuita. Lakhain Korapli, Deopani constituency ke parlo, Bornirja Hawarlong, Handloom and Textile Training Center Asahem Kimi, Kikim Japan, Long Ekisomasai, Kideng. Kedamtang Chiti ni Pain Kora Kethomarni, Adapor Pai Kresiapor, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker, Dr. Numol Mominari Dengpen, Bornirja Handloom and Textile Training Center Asahem, Kikim Pujiapan, Long Ekisom. Bangso along Handloom and Textile Asaikam Kilang Chariayam Madhuram Lekte Laben Lakhain Korapli Deopani constituency MSC Sharban Telenga Tumta Labang Solong Cherabdun Birta Kilong Dunatenke Bornirja Habar Handloom and Textile Asahem Kimiki Kim Japan Kaddo Kabe Lak Thongkebra Potang Kapen Bangso Asahem Kikim Pon Japan Pathik Pon Lopusi Birta Long Laban labang so sahem tangdat lote ke ongdung so arlo atum pir thak ke thak pen jok ka chongda da barsai longdun bopota madhuram lekthe hin pen nang pachini dun tum khai tum prang eli tum bhegang ko theklong lo adon tin ta bala kachibura therang puda do kachibura therang che thakre piti pinan sopo do po pulutangte ba mane chikle po tum Aning pisana cewan po produk te iba ta mege thakpi pilu ta mege thakpi yola son hedi aprang na kachisik pon do stan non na bangke ilitum lahaya purge momate lahaya ta me tum gache tengni pon do piklo so kari vibe je fan non ilitum arni si helang di secretary ka haida dolo assistant director tum na dolo nili chamber long si nili kang nilo jate aprang ilitum furki mo khola so fan kaching tingthum na mi fan Nilitum mane kopila isi short movies ta banai ponje panchi sikyarlo nilitum hedi ronga soratum thak thak pik pik haku gila son mati nayong si ki phire thak thak te pinan supoda dolong le jintak ta bu thak the tar leng tar bu thak the ba jintak bu thak the pulotang te pisota elong le khala ka ilitum ajutang long sido masila hai apu thak lam nili pinan munthi ponlo eklem ponje phana chisik ponlo Nasi kebangiar ni nilai tum council itu ke Japan CM Sir Dr. Tudor Mohon leadership pen la handloom and textile department kami ke pachelari pan bari itu lapen adon itu terang thakte ka tumhan nili first time lo council along la weavers conference putake bila ki fir ke thakte ka atum phan pang room ben si juge damtang cheklo yonia prang nili tum difu ala jo sing doloi ahem the polong si itu hendak hapol cetong aning tai ro pik lo la sona program aprang da pina na sini le aning kan wang ta la son hedi ning ka pachirung ye phan pachirung ponji phan bangke ni tum bori pom Lang Chiting Ben Subhastirang Karbiang Long Live Oso chopathebo mani marlia tuma phan lapen amahang ke thek meo sumara tuma phan kalana pon pami thek Japan pura District Health Society atum dokmokarong sopialong Special Maternal and Child Health Camp padoponsi ake joy pen se kelang pon
State Sorkar atum kapin khara tengpen Karbi Anglong District alongta long nia dim ke pathik pon tangang bongpen kedam tang chiti ni phain koi rake thomarni dokmoka longkam teron auditorium along District Health Society Haraghat BPHC NHM atum chepatir piponsi Special Maternal and Child Health Camp padupon Bangso Ahud ONG Dr. Babu Singh Tokbi Pediatrician Child Specialist Dr. Minakshi Terangpi SDM and HO in charge Haraghat Block Joint Secretary Karbi Anglong Autonomous Council in charge Health and Family Welfare Fishery in charge Rajeson Terang District Program Manager NHM Dipu Amarjit Tisotum Pendanglo Ki Ongdung Doctor Nurses Satum Hinpen Bangso Special Maternal and Child Health Camp Padopon Bangso Ahud Alohi Sarpua Manpen Kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Lun Sing Terona Hinpensi Ingpupidunlo Bangso se kelanga kem kibi ponang kokolam theke thanpon laki peneng surihini rankore hini aningkan April pen September chikluang bong MDR mate maternal death bang trok lapen child death bang phoke bracket mate 53 an do pusi thanpon lapen hospital along se ka chelangdam ji aphan ke pangkre penta kithi ke janga phai du lase akisung pen ka chapajok thek ji aphan si Bangso Special Maternal and Child Health Camp Bipon Lopose District Program Manager NHM Dipu Amarjit Tiso Hinpen Thanpon तुम सस्ता सेवा अभियान प्रोग्राम जो लासो प्रोग्राम के दें फोन के लके स्टेट गवर्नमेंट पे इंस्ट्रक्शन थे लापेन पिनी 23 सितंबर के दाखिली तुम डॉक्मुका लॉन्ग चप्टा खाली ऑल असम लॉन्ग दादा माने इसिया डिस्ट्रिक्ट लॉन्ग लोंगनी असोने हेल्थ कैंप पपा दुनाई पे इंस्ट्रक्शन दो सोते में पिनी Karbi Anglong asai ke teng pon ke elong ke dak डॉक्मुका लो elong के हिडीपी लो लासी लासो प्रोग्राम लो बांके मेनली के li तुम उसो चपाथे लपेन osomar chile ratum aphan oso chopat he pen penango tar mane asar pitu makisunga ke boys on topik la penili tumlong son oso ko chopat he pen apran ke damnang da penang aphai dui koklo lasi laso ke pakom ji aphan mate li tum ke khang un ji aphan laso posila li tum special isi rural area mate outreach area mokhala hai son health camp la mate health awareness meeting mokha papa donaing wa program ateng man se nili tum pini dar dokmuka laso program dek pon dong mukak pen semsing engti Karbi Anglong live Kedam tang chiti ni phai ko rakhe thom arni Adap por phai kre isi malom bokajan PHEIB along Chief Minister Relief Fund pen kiso dara tuma phan lapen scholarship pangrom pen bang pharo ke thom so se atuma phan check kirona sai kedeng Bangso check kirona maya long alohi sarpua man pen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numul Momin Chetongdon Maya long Deputy Speaker Dr. Momin pen keso dara tuma phan keso kachelang pen kemi dabji aphan lamjai কিন্তু যোনে লাভ পাইছে এই গম পাব কিমানখিনি কষ্ট আমি ৰাইজৰ কাৰণে কৰিছোঁ আৰু এক পইচা কাৰোবাৰ সেইটো স্কলাৰশ্বিপ বা কোনোবা কাৰোবাক পইচা কৰিছে নেকি কোনোবাই 50 টকা 100 টকা যদি খোজে মোক ক'ব এইবিলাক পইচা এই চকী Halapu college long akang tu yang dengan an sose kacharli dunja phan ongo edet seta masap so combination bakya kerap long ipopusi thanpon lapen kacharli dun pami pen engineer doctor PhD BTech MTech hai hu anta kacharli dun long ja phan ahir jumi pajirpon হয় না সেইকাৰণে কৰাপশ্যনটো থাকি যায় এতিয়া আমি কৈছোঁ কি য'ত চাকৰি পাব তাতে কৰাপশ্যন নোহোৱাকৈ চাকৰি পাব আৰু যদি এই চাকৰি পোৱাৰ পিছত কৰাপশ্যন কৰে আমি জেলত ভৰাই দিম APSCৰ কিমান মানুহ জেলত ভৰাই দিম অফিচাৰ হয় না নহয় চেয়াৰমেনটোৱে জেলত গুচি গ'ল আজিলৈকে জামিন পোৱা নাই এইবিলাক কৰাপশ্যনৰ এগেইনষ্টত আমাৰ এটা ষ্ট্ৰং ষ্টেপ আমি লৈছোঁ গতিকে সকলোৱে অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমি কৰাপশ্যনৰ বিৰুদ্ধে হ'বলৈ এক হ'ব Komane jongsi pinilong ledet posetami ningbi nangni kachong hongja phan chuning ripondo athema sarkar pen ke un an pen kapachetang pon etja phansi bor ipon luputa pachini pon bokajan pen ananterang Karbi Anglong live Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ke parlo koilamatia hawar pen kahilo kilometer isi Karbi Anglong district pen Golaghat district ahoyelong kedo tado langso kathararong mate
alukhunda arong along kedamtang chitini phaing kora ke thomarni edon pen inu chetong pet pen rongar jonatowar kachepan lapen kachepang thira sai ke klempon Methang arong arup lapen hem bridge chepa mesenji chepalang no dakji puseta arpuke kaddo kabe mate methang along si arpu do reblo Ningkane sekpen phongni phongthom methang arong kepa mesenji lapen kepa klar chen je phan rong asar lapen mekar do an pen chingwai chingsai si kedamtang chitia cheklo ni phain kora ke thomarni labangso sai klempon lo labangso sai ke klem along nilitum majok along penta akirap johang hepin pen si klempon lo Nilitum idon pen sang lapen tangka sika kep chirungsi chetong sarpen anarlo lahaya sai ke klem patangsi choran esan chorap sarsi mesen pen klempon long pamilu pusi ha dakido sai klembang phatum nangche thandon rinti বাবে আমি এই ৰাস্তা পদূলি অলপমান বহলাই কাটিছো আৰু আমাৰ ইয়াত কালি পৰখি দুদিন ধৰি ইয়াত কি অনান্য মানুহ ভেজাল দেখাৰ কাৰণে আমি অকমান ল'ৰা ছোৱালী স্কুলে অহা যা অকমান অসুবিধা পোৱাৰ কাৰণে আমি এইখিনি কাম কৰা হৈছে গাঁৱৰ ৰাইজৰ মিলি পেলাই গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়াই সেইখিনি ৰাইজক ক'লে ৰাস্তা বহলাই কাটিব লাগে বুলি সেইকাৰণে আমি সেইখিনি কাম কৰা হৈছে আৰু আমি নিজৰেৰে সেইবিলাক কাম কৰা হৈছে কোনো পাকেদি আমি বা কোনো ফালৰ পৰা আমি সাহায্য তেনেকৈ বিচৰা নাই আজিলৈকে নিজৰ হৈ পেলাই আমি সেইখিনি কাম কৰা হৈছে নিজৰ গাঁও যাতে আগবঢ়াবৰ পাৰিবৰ নিমিত্তে আৰু ডেভেলপ হয় যাতে সেইভাৱে আমি সেইখিনি কাম কৰা হৈছে Labangso rong kaddo kabe pangrum petpen doning ko ra hinian adona phaidu lapen non ke bang ji nili baha waralong ingdeng thongkep jet KYF mate journal karbi youth festival amai kipa doja dimpen ke kilometer isi baksi dolo mate helo oilo la sohut ajo phirlo por pusetami sarpi sarphu kibi kithi aklimang phar mate methang ajutang jubat kaching phonojok rong aje long kidun pen alir alon kachi pidun jahur joy kipen kedam ke bang barsa ki messenger phansi jasemet la so sai klempon loposi karbiang long pen nong nam kachi thang plong hirjir ke to ki hir ke thek serabang phu ronjon phangcho pen ningjepon Nilip Junel Festival dak piman punpo kolamati dekruma athoy labangso juhiri aklamalong dasila bangso along tame ni tum alira cham ki pidun hisab sonsi labangso tuwar ni tum rongsi mekar methor lakado ve rongasar tum pen chingrum si ni tum pini labangso jai asai ni tum klemponiglo laso hot kache tongdun lake noret terang diring teron foret ingti kathar ingti david ingti lapen bangi kore hini ara latum chetong si sai klempon lo Koilamati pensem soningti Karbiang Long Live. District Road Safety Committee Karbiang Long District atum chapatir piponsi kedamtang chitini phaingkora ke thomarni anarlo por phaisia por Bogajan Mini Stadium Hall along road safety aputhak cherok togamai napen kedamtang ani skill training on driving along sike ken duntang bang phokke patuma phan certificate lapena ke joypen driving license kironpon District DTO pen kachepahem phuponamai along Deputy Speaker Dr. Numal Momin lapen Karbiang Long DC Dibakar Naratum Chetongdon Bangso amai along Kachetongdon Aluhi Deputy Speaker Dr. Momin lapen DC atumari deng pensi training kentang atuma phan certificate lapen license ronpondo Labangso amai along puthot alang litum pen road safety mate choklim aron pen car bike lapen scooty ke bek nang jalam setame klar dak pen than pa jermi pon Lapen kadu kabita gari motor bang kivek pa media alam setami thanpon. Lapen jongsi kopai ke lang nopen accident that mate chingkoi bu pulotang te DC asahem humri dampen ong oi puseta tangka lakni an sorkar pen akirap longji. Seta ladak kenang sot alu hai hui chisik nangji. Lapen gari kivek atumta kenang sot alu an ke chesalam rep nangji pusi than pachini pon. 2021 চনত এটা সিদ্ধান্ত লৈছিলে যে স্কিল ট্ৰেইনিং ইন ড্ৰাইভিং অৰ্থাৎ চালকৰ দক্ষতামূলক কাৰ্যসূচী প্ৰগ্ৰেম হিচাপে এটা স্কিম লৈছিলে এই স্কিম অনুসৰি অসমৰ 126টা LACত বিধানসভা সমষ্টিৰ প্ৰত্যেকটো LACৰ পৰা 50জনকৈ যুৱক যুৱতী নিৰ্বাচন কৰি তেওঁলোকক চালকৰ দক্ষতা প্ৰশিক্ষণৰ এটা ব্যৱস্থা কৰিছিল তাৰে অংশ হিচাপে আমি বোকাজান মহকুমাটো আমাৰ 50জন ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে 50জন যুৱক যুৱতী
স্কিল ট্ৰেইনিং ইন ড্ৰাইভিঙৰ যিটো স্কিম সেই স্কিমত তেখেতসকলে ট্ৰেইনিং ল'লে গাড়ী চলনৰ প্ৰশিক্ষণ ল'লে লোৱাৰ অন্তত তেখেতসকলে অতিমধ্যে সকলোৱে লাইচেঞ্চ পালে আৰু তাৰে অংশ হিচাপে আজি চাৰ্টিফিকেটৰ যিটো প্ৰক্ৰিয়া সেইটো অলপ আমাৰ কিছুদিন অলপ বিভিন্ন ধৰণৰ কাৰণত অলপ দেৰি হৈ গ'ল যিয়ে নহওক আজি তেওঁলোকক আমি চাৰ্টিফিকেট প্ৰদান কৰিলোঁ এই 50জন সফল ছাত্ৰ ছাত্ৰীক তাৰে অংশ হিচাপে আজি এই মিটিংখন Bokajan penananterang Karbi Anglong Lai. Pineda Abirta Kelaponsi Kantoniglo.